Hello students, today we are going to learn a new lesson, unit number 2, 2.4, an epitome of courage. This is an inspiring story of one of the greatest scientists in the world. In spite of his dreaded disease that made him handicapped, he continued his extraordinary research work with a great courage. The name of that man, Dr. Stephen Hawking. Now see the lesson. An epitome of courage. We often tend to hide behind our weaknesses, disabilities, handicaps, or more over them our whole life through. Dr. Stephen Hawking, one of the greatest scientists of this century, did not do so. In spite of suffering from a very rare and dreaded disease, Dr. Hawking continued his research undaunted. His exemplary courage should inspire us to do our best even under trying circumstances. He passed away on March 14, 2018. Here there are two difficult words. First, mourn means feel sorry for, to grieve, शोक करणे, कुढत बसणे. Second word, exemplary means worth of imitation and admirable, means अनुकरणीय, प्रेरणादायी. Now see, we often tend to hide behind our weaknesses, disabilities, handicaps, or mourn over them our whole life through. अनेकदा आपण आपल्या कमतरता, दुबळेपणा, अपंगत्व यांच्या पडद्याआड लपायचा प्रयत्न करतो किंवा आयुष्यभर त्यांचा विचार करून कुढत बसतो. डॉक्टर स्टीफन हॉकिंग, one of the greatest scientists of this century, did not do so. In spite of suffering from a very rare and dreaded disease, Dr. Hawking continued his research undaunted. डॉक्टर स्टीफन हॉकिंग या शतकातील महान शास्त्रज्ञांपैकी एक यांनी मात्र तसे केले नाही. एका अतिदुर्मिळ व भयंकर असाध्य अशा आजाराला तोंड देत त्याने आपले संशोधनाचे कार्य अविरतपणे चालू ठेवले. His exemplary courage should inspire us to do our best even under trying circumstances. त्यांच्या या अतुलनीय धैर्यातून आपण कसोटीच्या प्रसंगालाही कसे उत्तम प्रकारे सामोरे जायचे याची प्रेरणा आपण यातून घेतली पाहिजे. ही passed away on March 14, 2018. 14 मार्च 2018ला नुकतंच त्यांचं निधन झालेलं आहे. Exactly 300 years after the death of the great scientist Galileo, Dr. Stephen Hawking was born in Oxford, London on the 8th day of January 1942. Little did his parents know that one day their little boy would be hailed as one of the greatest scientists of the century. Neither could anybody imagine that his mind would soar up into space like light. More importantly, none could predict that he would be the very epitome of courage. Now, difficult words. See the difficult words. Hailed means acclaimed, greeted, ओळखले जाते, गौरवले जाते. Exactly 300 years after the death of the great scientist Galileo, Dr. Stephen Hawking was born in Oxford, London on the 8th day of January 1942. महान शास्त्रज्ञ गॅलिलिओ यांच्या मृत्यूनंतर बरोबर 300
वर्षांनी म्हणजेच 8 जानेवारी 1942 साली ऑक्सफर्ड लंडन येथे डॉक्टर स्टीफन हॉकिंग यांचा जन्म झाला. लिटल डीड हिज पॅरेंट्स नो दॅट वन डे देअर लिटल बॉय वुड बी हेल्ड ॲज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट सायंटिस्ट ऑफ द सेंच्युरी. त्यांच्या पालकांना त्यावेळी जराही कल्पना नव्हती की त्यांचा हा लहान मुलगा पुढे जाऊन शतकातील थोर शास्त्रज्ञांपैकी एक म्हणून ओळखला जाणार आहे. आणि त्यांच्या नवसी नायदर कुड anybody imagine that his mind would soar up into space like light. More importantly, none could predict that he would be the very epitome of courage. त्याच्या बुद्धीच्या तेजाने आसमंत उजळून जाणार आहे आणि त्याहूनही महत्त्वाचे म्हणजे तो धैर्याचा महामेरू म्हणून नावाजला जाणार आहे याचा कुणालाही अंदाज नव्हता. Courage is a wonderful thing. It is that quality which makes people not lose heart when faced with a great calamity. It would not be an exaggeration to say that Dr. Stephen Hawking, a living legend of cosmology, is the very personification of courage and hope. Except his mind, his whole body is bound to a wheelchair thanks to a cruel quirk of fate, yet he is one of the greatest scientists of the century. Here there are two difficult words. First, cosmology, the study of the universe, विश्वनिर्मितीचा अभ्यास. And second, quirk of fate, means a strange and unexpected event, अनपेक्षित वळण किंवा दैवाचे विक्षिप्त, मीन्स क्वर्क ऑफ फेट. नाउ सी, करेज इज अ वंडरफुल थिंग. इट इज दॅट क्वालिटी विच मेक्स अ पीपल नॉट लूज हार्ट वेन फेस्ड विथ अ ग्रेट कॅलॅमिटी. धैर्य ही एक विलक्षण चीज आहे. हा गुण अंगी असेल तर मनुष्य महाभयंकर संकटांनाही सामोरे जाऊ शकतो. स्टीफन हॉकिंग विश्वनिर्मिती शास्त्रातील एक आख्यायिका आणि धैर्य व आशावाद यांचे मूर्तिमंत रूप आहेत असं म्हटलं तर अतिशयोक्ती ठरणार नाही. इट वुड नॉट बी अन एक्झॅगरेशन टू से दॅट डॉक्टर स्टीफन हॉकिंग, अ लिव्हिंग लिजंड ऑफ कॉस्मॉलॉजी, इज द व्हेरी पर्सॉनिफिकेशन ऑफ करेज अँड होप. एक्सेप्ट हिज माइंड, his whole body is bound to a wheelchair thanks to a cruel quirk of fate, yet he is one of the greatest scientists in the century. नियतीच्या खेळाचे फासे उलटे पडल्यामुळे एक बुद्धिमत्ता सोडली, म्हणजे त्यांचा मेंदू सोडला, तर त्यांचे बाकी संपूर्ण शरीर व्हीलचेअरला जखडले गेलेले होते. असे असूनही ते या शतकातील एक महान शास्त्रज्ञ आहेत. Now see, an average child, Stephen grew up to be a normal teenager, full of mischief and lots of love for music and mathematics. Even though his father wanted him to study medicine, he was bent on studying mathematics. The University of Oxford at that time did not have a course in mathematics, so he opted to study physics instead. An average child, Stephen grew up to be a normal teenager full of mischief and lots of love for music and mathematics. स्टीफन एखाद्या सर्वसाधारण मुलाप्रमाणे भरपूर खोड्या काढणारा, गणितावर आणि संगीतावर मनसोक्त प्रेम करणारा असा एक किशोरवयीन मुलगा होता. Even though his father wanted him to study medicine, he was bent on studying mathematics. त्याने वैद्यकीय शिक्षण घ्यावे असे त्याच्या वडिलांना वाटत होते, पण स्टीफनचा गणिताकडे कल होता. The University of Oxford at that time did not have a course in mathematics, so he opted to study physics instead. मात्र त्यावेळी ऑक्सफर्ड विद्यापीठात
गणिताचा अभ्यासक्रम नसल्यामुळे त्याऐवजी त्याने भौतिकशास्त्राचा अभ्यास करायचे ठरवले. At the age of 17, Stephen started noticing that she was becoming increasingly clumsy and even fell down a couple of times for no reason. This perplexed him and he went to see his family doctor, who diagnosed him as suffering from an extremely rare disease, ALS or LOU. Gehrig's disease that affects the nervous system and eventually weaknesses all the muscles of the body. Now see, at the age of 17, Stephen started noticing that he was becoming increasingly clumsy and even fell down a couple of times for no reason. Here a difficult word, clumsy, incompetent means अक्षम, जडत्व असलेले. Perplexed means worried because of difficulty, बावरलेला, गोंधळलेला. At the age of 17, Stephen started noticing that he was becoming increasingly clumsy and even fell down a couple of times for no reason. 17 वर्षाचे असताना स्टीफन यांना आपल्या हालचालीत जडत्व आणि बोजडपणा जाणवू लागला आणि एक दोन वेळा ते अकारण तोल जाऊन खालीही पडले. यामुळे ते चक्रावून गेले. And even fell down a couple of times for no reason. This perplexed him and he went to see the family doctor, who diagnosed him as suffering from an extremely rare disease. Which disease? ALS or LOU. Gehrig's disease that affects the nervous system and eventually weaknesses all the त्यांनी फॅमिली डॉक्टरांचा सल्ला घेतला तेव्हा निदान झाले की त्यांना एका अतिदुर्मिळ अशा आजाराने ग्रासलेले आहे. ALS किंवा LOU, गेहिग्ज डिसीज नावाच्या या आजारात मज्जासंस्थेवर परिणाम होतो. या आजारामध्ये मज्जासंस्था जी आहे त्या मज्जासंस्थेवरती परिणाम होतो. Muscles of the body. Stephen says that even as a child his muscle coordination was nothing to write home about. आणि अखेरीस शरीरातील सर्व स्नायू कुमकवत शिथिल होतात. स्टीफन म्हणतात की लहानपणी ही त्यांच्या स्नायूचा समन्वय काही फारसा चांगला नव्हता. His muscle coordination was nothing to write home about. He recollects that his handwriting would send his teacher into a fit of frenzy, nor was the inclined towards sports. Nevertheless, this disease came as bolt from the blue. Here difficult words. Fit of frenzy means a violent, a great annoyance. भयंकर संताप. अ बोल्ट फ्रॉम द ब्ल्यू, अ सडन शॉक ऑफ सरप्राईज म्हणजे आपण धक्कादायक घटना म्हणतो किंवा हादरून टाकणारा एखादा प्रसंग म्हणतो. स्टीफन सेज दॅट इवन ॲज अ चाइल्ड हिज मसल कोऑर्डिनेशन वॉज नथिंग टू राईट होम अबाउट. ही रिकलेक्ट्स दॅट हिज हँड रायटिंग वुड सेंड हिज अ टीचर इन टू अ फिट ऑफ फ्रेंझी. त्यांचे शिक्षक ही त्यांच्या हस्ताक्षरामुळे त्रस्त व्हायचे आणि अशी आठवण स्टीफन सांगतात. नॉर वॉज ही इन्क्लाइंड टुवर्ड्स स्पोर्ट्स. नेव्हरथलेस धिस डिसीज केम ॲज अ बोल्ट फ्रॉम द ब्ल्यू. तसेच त्यांना खेळामध्येही रुची नव्हती. असे असले तरी ही आजाराची बातमी त्यांना हादरून टाकणारी मात्र नक्कीच होती.
how much time he had left on his planet was very uncertain. The prognosis was bad, and the doctors said they could not do much. Undaunted, Stephen decided to continue his research and even got engaged to a Jane Wilde. Hawking says that, ironic as it may sound, it is at this dismal stage he began enjoying life the most. This, he says, was because he started living life for the moment and continued his doctoral research work with a renowned figure. Here one difficult word, prognosis. Prognosis means forecast of the probable course of disease. रोगाच्या संभाव्य चढउताराचे व कारणाचे पूर्वनिदान. Now see, how much time he had left on his planet was very uncertain. The prognosis was bad and the doctors said they could not do much. या भूतलावर ते किती काळ राहणार आहेत याची काहीच शाश्वती नव्हती. रोगाचे पूर्वनिदान खूप वाईट होते आणि डॉक्टरांच्या म्हणण्यानुसार फार काही करता येण्यासारखे नव्हते. Undaunted, and the doctors said they could not do so much. Undaunted, Stephen decided to continue his research and even got engaged to a Jane Wilde. तरी खचून न जाता स्टीफन आपले संशोधन चालू ठेवायचे ठरवले. डॉक्टरनी आपले संशोधन चालू ठेवायचे ठरवले आणि जेन वाइल्ड नावाच्या मुलीशी त्यांचा साखरपुडाही झाला. Hawking says that, ironic as it may sound, it is at this dismal stage he began enjoying life the most. ऐकायला उपरोधिक वाटेल, पण हॉकिंग म्हणतात की याच उद्वेगजनक परिस्थितीत ते जीवनाचा सर्वाधिक आनंद घेऊ लागले होते. This, he says, was because he started living life for the moment and continued his doctoral research work with renowned figure. याचे कारण त्यांनी या क्षणापुरते जगायला सुरुवात केली होती आणि डॉक्टरकीचे संशोधनही नव्या जोमाने सुरू केलेले होते. ओके, थँक्यू.